Gott kvöld. Hvernig tilfinning ætli það sé að vera með fulla meðvitund og skýra hugsun en að vera fastur í lömuðum líkama og geta ekki tjáð sig og upplifa það að fólki í kringu þig veit ekki að þú heyrir og skilur allt sem það segir. Þetta kom fyrir Katrínu Björk Guðjónsdóttur sem nú 24 ára gömul. Það var eins og talmeinafræðingur sem gaf Katrínu röddin aftur eins og hún orðaði það og við ætlum að ræða við hana í þættinum í kvöld. Við ætlum líka að spjalla við tvo sérfræðinga stöðuna í þessu málaflokki en það gríðaleg bið eftir talmeinafræðingum á Íslandi eða þjónustu þeirra og það hefur verulega neikvæð áhrif á líf fólks. Veriði velkomnar hingað Þorbjörg Helga Vigfúsdóttir, stofnandi Köru Connect sem talmeinaþjónusta fyrir börn og fullorðna og Þórunn Halldórsdóttir yfir talmeinafræðingur á Reykjalundi. Veriði velkomnar. Ég ætla að ræða við ykkur á eftir þennan skort sem að við höfum heyrt fréttir á undanförnum árum og svona hvað afleiðinga það getur haft á fólk og líka það svona hvernig við sem þjóð eigum samskipti við fólk sem að tjáu sig ekki með hefðbundnum hætti. En við sáum aðeins brot af viðtali við hana Katrínu í fréttatímanum hérna áðan. Áðurum við höldum áfram hérna, þá skulum við sjá innslag sem að Halla Ólafsdóttir og Jóhannes Jónsson, fréttamenn og myndatökumaður á Ísafirði, senda okkur í dag. Katrín Björk Guðjónsdóttir var 21 árs og við nám í Reykjavík þegar hún fékk fyrst heilablæðingu og nokkrum dögum síðar fékk hún blóðtappa. Hún var á batavegi nokkrum mánuðum síðar þegar hún fann að eitthvað var að. Hún var komin með aðra heilablæðingu og í þetta skiptið mun meiri. Eftir S T stó ru blæðinguna þá gat ég gert neitt ég ell lá í und d unarvél og opn na þi bara há hægra augað. Við seinni heilablæðinguna missti Katrín Björk stjórn á vöðvum. Hún var 11 mánuði á spítala og endurhæfingu í Reykjavík en nú komin aftur heim á Flateyri. Nú hún 24 ára og í smáum skrefum endurheimtir hún fyrri styrk og heldur úti bloggi bataferlið. Raddbönd Katrínar eru heil, en vöðvana í kringum þau þarf að þjálfa. Auk sjúkraþjálfunar hún hjá talmeinafræðingi tvisvar í viku. Fyrst þegar ég byrjaði í talþjálfun, þá var ég B.A. bara að reyna að blása á F.J. fjöður. Til þess að fá þindina og lungun og það fá stjórnin aftur. Katrín Björk fær talþjálfunni gegnum netið og hittir því talmeinafræðing heima hjá sér á Flateyri. Og kostnaðurinn við fjarþjálfunni nákvæmlega það sem maður hugsaði áður þessi möguleiki kom upp. Hvað með fólk sem að hefur ekki kost á því að keyra til í þjálfun? Er það þá mismunað eftir búsetu? Katrín Björk sér einnig aðra kosti. Ég veit að það engin há hinum ein við dyrnar því að hlusta. Þegar einmitt við erum að æfa hljóðmyndun eða orðamyndun ef fólk óörugg, þá er það bara heima hjá sér. Katrín segir eftir að hafa byrjað í talþjálfunni gegnum netið, hafa hún tekið framförum sem hún þráði. Það sem áður olli henni kvíða sé orðið einu því skemmtilegasta sem hún gerir. Svo alveg ótrúlega margt hægt að gera og nándin og fólk miklu afslappaðara. Katrín vinnur nú að því að æfa hreyfingar í talfærum og framburð. Þá æfir hún söng eins og hún gerði áður en hún fékk heilablæðinguna. Stór áfangi var til dæmis að geta sagt já og nei.
Annars stóra áfangi var að geta svarað með einu orði. Spjaldið sem Katrín notar til að stafa hefur skipt sköpum fyrir Katrínu. Áður gat Katrín ekki sagt ástvinu sínum að hugurinn væri heill í fleiri vikur eftir blæðinguna. Með spjaldinu gat hún fyrst stafað með augunum en nú getur hún stafað með vinstri hendi og notar það ekki lengur einungis í samskiptum við sína nánustu. Fyrst var ég feimin og em með feimin með spjaldi. En hvað breyttist? Og tókst kannski ákvörðun. Já. En hverju breytti það fyrir þig að taka þessa ákvörðun? M. Mér. L. Leið. S. E. S. M. Sem. Ég. Væri. F. Er frjáls. Katrín Björk stefnir á að ramma spjaldið inn í framtíðinni þegar hún þarf ekki lengur á því að halda.